Umenyereye. Oya, nutundi twiwanje. Wanditse? Nanditse. Uri tayari none? Ah, nta kibazo. Okay. Ndagerageza. Sawa. Hagati ya Double J na Dramati baje kugutongoza, nuwawe wokwemerera, nuwawe wotera ipoto? Uri umudada, uronderwa n'abatipe benshi, baje bose ntushobora kubemerera bose. Uravuga ati: "Bon, reka ntoruye bivanye n'ukuntu ahagaze." Hari abakunda amafaranga, hari abakunda umutima. Wewe ku bwawe, hagati ya Double J na Dramati, uvuga ati: "Bon, uyu aje kweri sinomwankira"? Sinovuga. Mvuze ku mafaranga, nta n'umwe nzi amafaranga afise ngena ngana. Mvuze ku mitima, nta n'umwe nzi ngo afise umutima mwiza canke mubi. Hagati ya Big Fizzo na Sat-B, bakabwira ati: "Caguramwo umuririmbyi umwe bari baza kukuririmbira muri fête", nuwahe muri ivyo uvuga ati: "Bo, uyu yoza kuririmba iwanje"? Man, ibibazo vyawe vy'uno musi ko umengo ni hatari.